Dulu berteman, sekarang malah adu penghargaan. Deni Caknan vs Gilga Sahid. Konflik perang dingin antara penyanyi Deni Caknan dan Gilga Sahid masih berlanjut hingga kini sempat mengebohkan jagat maya, perihal menolak satu panggung dengan Denny Caknan. Juga tarif manggung Gilga Sahid yang dianggap tidak wajar oleh Denny Caknan. Kini keduanya malah adu prestasi hingga pamer sederet piala yang pernah diraih antar keduanya. Padahal, kedua penyanyi asal Jawa Timur itu pernah berteman hingga sempat duet bersama di lagu Nemen. Sebelum Gilga Sahid dan Happy Asmara pacaran, atau masih tahap pendekatan. Karya-karya dan lagu keduanya, antara Deni Cakna dan Gilga Sahid, juga kian banyak dikritik oleh masing-masing penggemar. Bukan penyanyi cover Loki sekarang karya Gilga aja udah banyak diminati. Apalagi setelah menjadi suami Happy Asmara. Pasti keduanya bakal trending terus dan duit bersama. Ujar salah satu fans Gilga Said itu. Dan bukti dari keberhasilan Gilga Said menjadi penyanyi terngetop. Terlihat saat Gilga meraih penghargaan Piala Award sebagai penyanyi pendatang terambiar tak ingin kalah. Tak berselang lama, Deni Caknan pun langsung mengunggah di akun medsos miliknya dengan sederet piala yang pernah ia raih pada tahun-tahun sebelumnya. Kenapa sih kalian yang berdua? Dulu kan berteman baik. Apa mantan Deni Caknan diambil oleh Gilga Sahid ya? Ujar komentar netizen Tunjukkan dan buktikan siapa. Penyanyi yang terambil pada tahun ini. Gilga Sahid. Atau Kadeni Caknan. Dan menurut kalian gimana guys? Tulis komentar di bawah ya. Dan jangan lupa like, share, dan juga komen video ini.